abana babiri barigiriye mariage nibiseme barigiriye mariage niho bagitangura guteka irobo y'umuceri ari babiri ukaturamanuka ngaho ngo umwana ndamuzana bingaho abiwabo n'umukobwa bazana umuhungu nabiwabo n'umuhungu bazana umukobwa munabarete ya mariage yapa ingine ya pili babarendana abana bacibanira ukabana n'umugore muri bashasha bazanye igipeti kinatoka Ngozi kingine kinatoka Rumonge ba musome n'umugore we imbere televiziyo muri babiri mukarabana kukashikash muri fa mariage unaishi kashikash na bibi yako uri fa mariage il y a des étrangers dans ta maison madame jeune femme amasindwi zibiri mu rugo adashobora kwambara ipinjama wenyene muri salo kubera iki hariyo rutoyi gwa ngumugabo w'ururaje ni sengre urundi rugabo mubona mpiga rubona ropiri abagabo babiri nguye nawe ngo aramuzanya azanye gato ikiwe ba umugabo araza ati bana niongeza madame kweli nkigira mariage bana nipiga wapi abana baragize mariage baha mahoro tuma murindira bavyare n'umwana wa mbere mutangure kuzana abanyamahanga mu rugo rw'abantu reka umwana atasha avuye ku kazi yambura agashati n'isengre yambara ibutura ashiremo televiziyo ayikare na sheri wake bari bamaze umwaka ku gipoto bamaze umwaka kwibarabara bamaze umwaka batsimba amazero bararonsa akaryo imana ibahaye akaryo muriko mumanura ngaho abantu bakuye Matsibitoki ya Rugombo batware ku Musaga batware kwa grand pere nubatware bapangire muri nibaje muri kaminuza bafata na mausteri acha batoto baishi acha jeune couple ba enjoy mariage yabo mwabana mukigira mariage ibitoki n'inkoko mujya biva ruguru hari ikete rya domande inyuma uyo munabizanye naduga aje kwiga ngaho kuri rimyere hatoki uzubona umumama araje kubaramutsa atanguye kuraba madame wa mu maso ni sawa araba amatama ko atamisaya n'imiraba n'amakofi ngo umeze neza umuntu aje kubaramutsa ka jeune couple akaguma umeze neza ngo vyose ni sawa mama turi kuzimana uri kura na vyamo na bitu nibitugane kume gwa rupeti mutunze ruri mu cyumba chini ya gitanda ama message ruituma nibagende murabyo mubapangira ama maison haje amabana bazoze mwatanguye kuvyara babane n'abandi bana